So, name of the chapter is complex number. This is a lecture number 6. We will starting the about the expansion of sin n theta cos n theta in the form of sin theta comma cos theta. So one example already proved on this topic. So second example, show that a part sin 5 theta is equal to 5 sin theta minus 20 sin cube theta plus 16 sin to the power 5 theta. Second part, cos 5 theta is equal to 5 cos theta minus 20 cos cube theta plus 16 cos to the power 5 theta. So we'll simplify it. We know that कसं सिम्प्लिफाय करायचं आता 5 थीटा म्हणले नाही तर सो वी नो दॅट cos थीटा प्लस I sin थीटा to the power 5 is equal to by binomial expansion 5 c naught cos to the power 5 into I sin theta to the power 0. 5c1 cos to the power 4 theta I sin to the power 1 plus 5c2 cos to the power theta plus I sin theta to the power 2. 5c3 cos to the power theta cos square I sin theta to the power 3. Next, plus 5c4 cos to the power 1 theta plus I sin theta to the power 4. 5c5 cos to the power theta plus I sin theta to the power 5. ओके, तर आता हे सिम्प्लिफाय करू आपण. 5c नॉट आता बघा NCR मीन्स व्हॉट n फॅक्टोरियल डिवाइड बाय n मायनस r इंटू r फॅक्टोरियल. हे सोडल्यानंतर 5c नॉट ची व्हॅल्यू 1 येते. ह्या ठिकाणी राहील 5 cos थीटा. 5c1 व्हॅल्यू ऑफ द 5c1 इज द 5 cos to the power 4 theta आणि हे I इथं आलं समजा I sin theta. व्हॅल्यू ऑफ 5c2 ओके इज द 10. बघा हे 5c2 ची व्हॅल्यू 10 येते. त्यानंतर cos स्क्वेअर थीटा याचं मिनिंग काय होईल I स्क्वेअर इंटू sin स्क्वेअर थीटा. 5c3 आता मी एवढं डिटेल सोडणार नाही. 5c3 याची व्हॅल्यू पण 10 येते. You will get cos square theta I cube sin cube theta. 5c4 याची व्हॅल्यू 5 येते. cos to the power theta I to the power 4 sin to the power 4. 5c5 याची व्हॅल्यू 1 येते. cos to the power 0 या ठिकाणी I to the power 5 sin to the power 5. So simplify it. ह्या साईडला काय आहे cos theta plus I sin theta to the power 5. You will get here cos to the power 5 plus I times 5 cos to the power 4 sin theta. हे I स्क्वेअरची व्हॅल्यू काय येते मायनस म्हणजे 10 cos स्क्वेअर थीटा इंटू साइन स्क्वेअर थीटा
ओके. आता हे काय बघा, आय क्यूब मीन्स व्हॉट, आय स्क्वेअर इंटू आय स्क्वेअरची व्हॅल्यू -1. ओके. सो आय इंटू 10 कॉस स्क्वेअर थिटा इंटू साइन क्यूब थिटा. आता इथं काय होईल, आय टू दी पॉवर 4 म्हणजे आय स्क्वेअर इंटू आय स्क्वेअर म्हणजे -1 मायनस प्लस 5 कॉस थिटा साइन टू दी पॉवर 4 थिटा. आणि ह्या ठिकाणी आय टू दी पॉवर 5 म्हणजे काय होतं, आय स्क्वेअर इंटू आय. तर ह्या ठिकाणी -i इंटू साइन टू दी पॉवर 5. ओके. सो अप्लाय द डी मोहर्स थेरम. सो यू विल गेट हियर cos 5 थिटा प्लस आय साइन 5 थिटा. इथं बघा रिअल पार्ट घेतो अगोदर आपण. रिअल पार्ट काय, cos टू दी पॉवर 5 थिटा मायनस इथं आय आहे 10 cos स्क्वेअर थिटा साइन स्क्वेअर थिटा प्लस 5 cos थीटा sin to the power 4 theta plus I into imaginary part. Okay, 5 cos to the power 4 theta sin theta minus 10 cos square theta sin cube theta plus sin to the power 5 theta. Okay, so comparing the real and imaginary part, then you will get what is the real part here, cos 5 theta. What is the real part here, this. What is the imaginary part, sin 5 theta. This is the imaginary part. Okay, equating real and imaginary part, then you will get equating the real and imaginary part, then cos 5 theta is equal to cos to the power 5 plus 10 cos cube theta sin square theta plus 5 cos theta sin to the 4 theta. ह्याला इक्वेशन नंबर आलं तर 1 म्हणा. आणि sin 5 theta is equal to sin 5 theta is equal to 5 cos to the power 4 sin theta minus 10 cos square into sin cube theta plus sin to the power 5 theta. इक्वेशन नंबर 2. ओके. पण काय म्हणलेलं आपल्याला या ठिकाणी, कॉसला कॉसच्या फॉर्ममध्ये आणि साईनला साईनच्या फॉर्ममध्ये. ओके. सो फ्रॉम 1. ओके. तर 1 मध्ये बघा, cos 5 थीटा इज इक्वल टू कॉसच्या फॉर्ममध्ये प्रूव्ह करायचं आपल्याला. बरोबर. जे प्रूफ दिलेलं जे आहे ना, तर ते काय आहे बघा. सी हियर व्हॉट इज द प्रूफ. cos 5 theta is equal to 5 cos theta minus 20 cos cube plus cos to the power 5. Okay, so cos 5 theta is equal to cos to the power 5 theta minus 10 cos cube theta sin square theta 5 cos theta sin to the power 4. Okay, so you will get here cos to the power 5 theta minus 10 cos cube theta sin square means what, 1 minus cos square theta 5 as it is cos theta sin to the power 4 आहे. ओके. तर बघा इथे मी रफ मध्ये लिहितो, sin to the power 4 थिटाला काय करा, sin स्क्वेअर थिटाचा स्क्वेअर. ओके. आता sin स्क्वेअर म्हणजे काय, sin स्क्वेअर म्हणजेच 1 minus cos square theta to the power 2. Simplify it. So you will get cos to the power 5 theta 10 cos cube theta minus minus plus 10 cos to the power 3 cos to the power 2 cos to the power 5 theta 5 cos theta into, आता ह्याला a minus b चा स्क्वेअर a square minus 2ab plus b square. Okay, so simplify this. Cos to the power 5 theta 10 cos cube theta 10 cos to the power 5 theta 5
cos theta minus 10 cos square this cos. You will get the cos cube theta 5 cos to the power 5 theta. So its value is the cos 5 theta. So after simplification, cos 5 theta is equal to cos to the power 5 theta minus 20 cos cube theta plus 15 cos to the power this 5 theta plus cos theta. So cos 5 theta is equal to cos to the power 5 theta, हे 5 हे 1 आणि हे काय झालं 16 minus 20 cos cube plus 5 cos theta. So this is the cos 5 theta. Similarly you have to find sin 5 theta. क्वेश्चन नंबर 2 वरून काढायचं तुम्हाला. तर मी एक्झाम्पल नंबर 7 घेतो, सॉरी एक्झाम्पल नंबर नेक्स्ट घेतो मी. So example number next is the show that tan 7 theta is the 7 tan theta, example number 4, minus 35 tan cube theta plus 21 tan to the power 5 theta minus tan to the power 7 theta divided by 1 minus 2 21 tan square theta plus 35 tan to the power 4 theta minus 7 tan to the power 6 theta. So we'll simplify. आता इथं परत 7 theta, tan 7 theta means what? We know that tan 7 theta, that is sin 7 theta by cos 7 theta. आता sin 7 theta cos 7 theta कसं करायचं, पाठीमागच्या सारखं सेम. So cos theta plus I sin theta to the power 7 c naught cos to the power 7 theta plus I sin to the power 0 7 c1 cos to the power 6 theta plus I sin theta to the power 1 7 c2 cos to the power 5 theta I sin theta to the power 2 plus 7 c3 cos to the power 4 theta I sin theta to the power 3 7 c4 cos to the power 3 theta plus I sin theta to the power 4 7 c3 c5 cos to the power 2 theta I sin theta to the power 5 plus 7 c6 cos to the power theta plus I sin to the power 6 7 c7 cos to the power 0 theta I sin theta to the power 7. Simplify this. After that simplification you will get 7 c naught म्हणजे या ठिकाणी cos to the power 7 theta आणि I sin to the power 0 म्हणजे 1 येतं. 7 c1 its value is the 7, इथलं मी I घेतलं आहे स्टार्टिंगला, cos to the power 6 theta into I sin theta प्लस इथं मिनिंग काय होईल I स्क्वेअर म्हणजेच काय होतं हे -1. ओके. 7 c2 is the 21 cos to the power 5 theta into sin square theta. 7 c3 is the 35, याचं मिनिंग काय होईल I into I cube
cos to the power 4 theta sin to the power 3 theta. 7c4 याची पण व्हॅल्यू 35 येते. cos to the power 3 theta into I square sin to the power 4 theta. Next, 7c5 is also 35 cos to the power 7c5 its value is 21 cos to the power 2 I5 म्हणजे I square into I sin to the power 5 theta. 7c6 याची व्हॅल्यू येते 7 cos to the power theta हे बघा हे I square sin to the power 6 आणि लास्ट इज द याची व्हॅल्यू 1 येते आणि I to the power 7 is the minus I आणि sin to the power 7. ओके, तर आपण आता हे सिम्प्लिफाय केल्यानंतर बघा, after simplification of this comparing equating real and imaginary part, then you will get cos 7 theta is equal to, तुम्ही याचा तुम्हाला पुढे सॉल्व करता येईल, cos 7 theta minus 21 cos 5 theta into sin square theta plus 35 cos cube theta sin to the power 4 theta minus 7 cos theta into sin to the power 6 theta. Sin 7 theta is equal to, you will get 7 cos to the power 6 theta into sin theta minus 35 cos to the power 4 theta sin cube theta plus 21 cos square theta sin to the power 5 theta minus sin to the power 7 theta. Okay, so dividing the both side. Okay, आता याला आपण डिवाइड केलं, sin 7 theta by cos 7 theta तर काय होईल, 7 cos to the power 6 sin theta 35 cos to the power 4 sin cube theta 21 cos square theta sin to the power 5 theta sin to the power 7 theta. Cos to the power 7 theta 21 cos to the power 5 sin square plus 35 cos cube theta sin to the power 4 theta minus 7 theta into sin to the power 6. So what we will get? So this is the tan 7 theta. पण बघा आपल्याला पर्टिक्युलरली हे इज इक्वल टू हे नाही म्हणले जाते, काय म्हणतात पर्टिक्युलर त्या ठिकाणी त्यांना आपल्याला, तर आपण मी cos 7 theta डिवाइड करतो, डिवाइड cos to the power 7 theta on the both side, then you will get, see here, tan 7 theta. ओके, तर बघा हे 7 cos to the power theta sin theta याच्याने काय केलं मी, cos to the power 7 theta ने डिवाइड केलं. नेक्स्ट 35 cos to the power 4 sin cube theta cos to the power 7 theta. Next 21 cos square theta sin to the power 5 theta cos to the power 7 theta sin 7 theta cos to the power 7 theta divided by cos to the power 7 theta cos to the power 7 theta. 21 cos to the power 5 theta sin square theta cos to the power 7 theta. 35 cos cube theta
sin to the power 4 theta cos to the power 7 cos theta sin to the power 6 theta cos to the power 7 theta. Simplify this. तर बघा हे 7 राहील, हे एक कॅन्सल झालं, sin theta बाय cos theta 35 हिच्यातले कॅन्सल याच्यासोबत sin to the power 3 theta cos to the power 3 theta 21 हे कॅन्सल झालं, sin to the power 5 theta cos to the power 5 theta आणि ह्याच्या ठिकाणी डायरेक्टली tan to the power 7 theta. सो डिवाइडेड बाय ह्या ठिकाणी 1 21 sin square theta cos square theta 35 sin to the power 4 cos to the power 4 7 sin to the power 6 theta cos to the power 6 theta 7 tan theta 35 tan cube theta 21 tan to the power 5 theta tan to the power 7 theta 1 minus 21 tan square theta 35 tan to the power 4 theta 7 tan to the power 6 theta. So this is the value of tan to the power 7 theta. Okay, so after completion of this we will start the last unit, last problem of this chapter. Question number 5. Using De Moivre's theorem, prove that sin to the power 6 theta by 2 theta is equal to 16 cos to the power 4 minus 16 cos square theta plus 3. So solution of this problem. आता अशा प्रकारे sin 6 theta मी परत काढत नाही, तुम्हाला cos theta plus I sin theta to the power 6 करावं लागेल. So sin 6 theta is equal to 6 cos to the power 5 into sin theta minus 20 cos cube sin cube plus 6 cos theta sin to the power 5 theta. So आता आपण काय पाहिजे, sin 6 theta by 2 theta 6 cos to the power 5 theta sin theta. sin 2 theta म्हणजे 2 sin theta into cos theta 20 cos cube sin cube by 2 sin theta cos theta 6 cos theta sin to the power 5 theta 2 sin theta into cos theta. So sin 6 theta by 2 theta, so 3 sin cancel cos to the power 4 theta, so 10. You will get here cos square theta sin square theta 3 sin to the power 4 theta. Okay, so 3 cos to the power 4 10 cos square theta sin square theta 3 sin to the power 4. आता इथे आपण काय म्हणलंय, sin 6 theta by 2 theta हे कॉसच्या फॉर्म मध्ये पाहिजे आपल्याला. मग काय करावं लागेल,
3 cos to the power 4 इथं काय अडचण नाही. 10 cos square theta इथे काय अडचण नाही. sin square ला 1 minus cos square theta. 3 sin square means what? 1 minus cos square theta चा square. So simplify this. 3 cos to the power 4 10 cos square theta plus 10 cos to the power 4 3 1 minus 2 cos square cos to the power 4. So you will get here 3 cos to the power 4 10 cos square 10 cos to the power 4 3 minus 6 cos square theta 3 cos to the power 4. So this cos to the power 4 cos to the power 4 cos to the power 4, that is 16 cos to the power 4 minus 16 cos square theta plus 3. So this is the value of sin 6 theta by sin 2 theta. So this is the complete the article expansion of sin n theta and cos n theta. So we'll stop here.